Iya, patok. Iya, iya, seddi ko, nagetta-getta si cedde. Semana seddi cakado-kado anukku. Agai, agai. Hah? Agai. Atikku. Lek. Magi museddi. Magi museddi. Bilang ke maaf ya, bilang maaf ya, lo. Oke, baik. Iya, ya, benar. Tentunya kita masih berpacu Selalu Sairama bersama Indo Musik Entertainment. Ada Dewanna. Iya. Dewan Indo Musik. Iya. Dewan. Kita ya, kita ya, Dewan. Oke, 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 oke. Tanya, iya. Tanya di Dewan. Mana kaji Dewan, baca tu, bangun tu mak baca. TOD. Iya. Teone. Teone. Iya. Makkuro bacana. Iya, teone. Oki kami makkeda teone. Iya. Oke, setelah kembali kita simak bersama ya penampilan dari Satria Nurjana bukan Bahar. Iya, iya kan itu mangi, iya. Bisa deh. Suaraku gemengi. Ya, kali ini Bung Dores kita masih panggil dulu. Masih tersisa satu dari vokalis kita yang belum tampil. Iya. Ada Uruntuk ni mangi dah. Artis Bugis kita juga ya, ada Mawar. Nih, kasih, nih, kasih. Mawar BS. Baik. Yang akan tampil kembali untuk Anda semua. Dia bisa nih makar mama ya, makar bisa disuruh BS. Apa itu Mawar BS? Baso. Ini dah senang ya, Satria Nurjana bukan Bahar. Iko BS? Hah? Oh, bibir seksi. Iya, betul. Oh, ya, wedding betul. Natuju, natuju. Bibir seksi. Natuju. Nah, bisa semua, wedding betul. Aku kan bilang pergi di mall tadi. Wah, tanda tosi betul sojo. Pabila sisalana, Pak. Maka geretta iya, Pak. Selesai, wajatap. Cek, cek, cek. Nah. Iya, itu gaga, wala sampo di gaga. Ini ya, wala ketemu. Oke, sebagai persembahan pertama dari saya, saya kasih sebuah tembang versi Bugis. Kembali disajikan teman-teman buat Anda semua. Oke, sebuah tembang Bugis telah berlalu yang berjudul